Jätkame kasute liidese elementide vaatamisega ja oleme jõudnud siis kohta, kus on tahvel layers. Siin all on siis töövahendid, mis puudutavad erinevaid kihte selles konkreetses TVG joonises. Kui avada kõige alumine hüpikmenü, kus on siis vaikimisi siin failis 0 nimeline kiht, kuvatakse kõik kihid, mis selles konkreetses failis on olemas ja meil on võimalus siis neid kihte siin välja lülitada. Ehk siis me ei soovi näiteks mingisugust kihti näha, me saame selle välja lülitada. Nii et klikides sellel lambi pirnil siin. Seejärel siis see konkreetne info kaotatakse ka mudelist, nii et me näeme, et kui klikkida nendel üksikutel lambi piirnidel, hakatakse peitma neid objekte. Lisaks on meil võimalus muuta ka värvitoone, et redigeerides värvi konkreetse objekti juures. Jällegi tuleb rõhutada seda, et need muudatused, mis me siin teeme, et neid ei saa salvestada, kui on soov välja trükkida mõnes teises värvis, värvitoonis või teha PDF sellest teistes värvitoonides, siis selleks jäävad need muudatused kehtima, aga peale faili uuesti avamist on need jällegi algsel kujul. Ja juhul kui on salvestatud siin erinevaid seadistusi, mis moodi kihid välja näevad, milliseid kihte on suletud ja nii edasi, siis on siin üleval võimalus neid eelnevalt salvestatud variante jällegi valida, kui need eksisteerivad failis. Siin failis on näiteks olemas, samas kui vaadata mõnda teist faili, mis meil on siin avatud, siis võib see nimekiri olla tühi. Et sõltuvalt sellest, kes on selle joonisega tööd teinud ja kas ta on salvestanud mingi eelnevalt seadistusi, kuidas kihi värvid kuvatakse ja kas mõni kiht on kinni või lahti, siis on ta teinud siia siis vastava eelseadistuse. Nii et meil on mugav, me ei pea hakkama ühe kaupa neid seadistusi jälle ellu viima. Siin on siis üks seade olemas, olukord üks nimeline, et see siis mõjutab seda joonist niivisi, et teatud kihid on suletud ja võimalik, et ka mõned värvitoonid ära muudetud, mida me muidu peaksime siis üks haaval hakkama klikkima. Üleval on veel kolm nupukest siin selles versioonis, kus siis saame avada nüüd kihi akna, layer properties. See võimaldab vaadata kõik kihte mugavamal kujul, ühtses dialoogis, vaadata, mis need seaded on, vajadusel ka näiteks korraga mingid kihid kinni panna. No, oletame, et ma ei soovi siin ID6-ga algavaid kihte näha, shift-klahvi all hoides saan valida järjest need kihid siin, seejärel siis sõltuvalt seadest, kas siis need konkreetselt kinni või lahti panna. Või hoopis võibolla ära muuta värvitoon nendel kolmel korraga, nii et võtan siit halli tooni ja nüüd on kolmel kihil ära muudetud korraga see värvitoon. Et ühe kaupa oleks seda olnud hoopis tülikam teha. Ja kontroklahviga saan mõistagi valida siis neid kihte suvalistest kohtadest ja teostada täpselt seda sama tegevust. Lisaks saan siin nende kihtide juures ka kasutada freeze funktsionaalsust, mis on selles mõttes parem variant. Mõningate objektide juures me peame lihtsalt kasutama seda, et see ära peidetakse. Ja juhul kui on kasutud freeze varianti, siis joonise uuesti genereerimisel meil ei loeta neid joonise graafilise objekte uuesti ülesse lihtsalt, et see kiirendab selle mudeli värskendusi. Ja saan seadistada ka siin veel seda, et kas mingisuguseid kihte ei printita, plot veerus. Jällegi veel kord tuleb rõhutada seda, et seda ei saa salvestada ja kas siis vaate akendes näidatakse mingit kihti või mitte. Vaateaknad on siis jällegi need paberiruumid siis teis on. Ja see kihiaken võib olla lahti selles mõttes, et te saate näiteks selle kihiakna kas või teisele ekraanile tõsta või siis ta panna siia kuskile kõrvale külge kinni, nii et sellised vabadused on olemas või siis sulgeda täielikult ristist jällegi kinni. Ja üleval on siis toodud veel ka välja töövahendid, mis võimaldavad teil teatud valitud objekte külmutada või välja lülitada, mida siis saab teha ka lambi pirni ja selle päikese ikooni kaudu.